Iya, Jack, cia. Cia, Jack, terus. Ayo, Jack. Cia, Jack. Cia. Iya, boleh, boleh. Pelan-pelan. Oke. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea Utu. Selamat pagi, Tin. Pagi juga. Pagi-pagi benar, ayam berkokok. Iya. Pertanda bangun jo. Bangun pagi. Karena so siang. Nah, itu so mulai, apa dorang bilang, so somu-somu. So somu-somu. Matahari so mulai bahoba. Karena tadi malam dia tidor sama deng tidor ayang. Tutu mata, goyang kepala, ulang tutu mata. Akhirnya nak puas tidor. Nah. Dorang bilang, ayam apa, ayam betina atau ayam bertelur? Apa kabar Utu ngana? Ada sehat-sehat, bae-bae. Bahagia-bahagia, senang-senang, senang, senyum-senyum. Harus itu. Bagaimana lagi ngoni pendengar dan penonton? Iya. Pendengar RRI Manado, khususnya acara Baober, baik di radio kacil, di radio basar, di RRI Digital, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Apakah ada bahagia di hatimu? Apakah ada bahagia? Mana senyumnya? Ciptakan bahagia. Iya, toh? Senyumlah sayang, walaupun engkau sedih. Dorang bilang, "Ngana kiranya nak setengah mati tu bagitu." Cuma mo senyum le, kong nyanda bayar le. Itu le. Toh? Nyanda bayar mahal le. Baku apa yang ada baku feyem, baku bae. Nah. Iya, toh? Apalagi so mulai pekerjaan hari ini. Tiap hari torang dijemput dengan pekerjaan, si kesibukan, iya, toh? Kalau kita di ruangan, di ruangan siaran, kalau apa Novi atau Sulis ja tatawa bagini. Kong kita bilang, "Tuangala jo, itu senyum, bukan itu senyum baterek itu," ta bilang. Kalau nyanda kaluar gigi, senyum baterek. Iya. Kong Novi bilang, "Baru ini le ta dengar ada senyum baterek." Soalnya cuma bagitu. Kong dia nyanda, eh. Oh, senyum baterek itu. Karena dapa lia rupa ndak serius. Pagi-pagi kalau so tatawa, toh, senyum-senyum, bangun pagi, so berdoa, so baca firman, mengucap syukur, so serahkan, so bersyukur. Tuhan, terima kasih. Nafas kehidupan yang Tuhan da kase, hari yang baru torang mo menikmati, toh? Torang bersyukur. Samua sebenarnya harus diawali deng bagitu. Iyo. Bukan dengan bafeto. Bafeto, atau pe bangun langsung ambe HP, so lupa berdoa, so lupa baca firman. HP dulu dia raba-raba. Mana, eh? Mana itu? Mo lia status dulu. Aduh, ada status baru sto. Jang kage ta so tatidor akang sto. Aduh, sekarang banya yang bagitu. Pe bangun pagi langsung. HP lebih penting dari istri. HP lebih penting dari suami. Iya. HP lebih penting dari anak-anak. HP lebih penting dari keluarga. Nah, serta bangun anak-anak bilang, "Aduh, lebih bagus ko ini ujang keras kong banjir." Iya. Kiapa? Anak bilang, banjir karena apa? Iya, lantaran kalau banjir kamari, papa deng mama pe HP langsung tenggelam. Eh, "Ma, kita so lapar." Iya. Deng ma sementara ba live. Ba live. "Ma, kita so lapar." Kong deng ma bilang, "Pi ambe jo sandiri di blanga sana, ah. So basar le kau bagini." Kong dia, "Mama jo kwa pe tinggi kwa." Iya. Kong kita jatung. "Ah, ngana baganggu pa ma, bage te situ." Iya, iya. Kong dia ambe, kong dia muka-muka mara, dia so dudu, kong dia berdoa makan. "Tuhan, berkati adek pe makanan dan minuman ini, supaya adek makan, adek sehat kuat. Tetapi Tuhan, adek cuma mo titip." Apa itu? "Tuhan, tolong kasi rusak akang mama pe HP." Lantaran? Karena HP dia so nda perhatikan pa kita. Lantaran kata kalau pagi-pagi bagini, banyak anak-anak mo pi sekolah, iyo. Jang dulu pegang HP, kita so pengalaman. Kalau pagi-pagi kong kita pegang HP, lebih umpama libur. Abis. Ta so nda mo ja apa kerja, mar kalau kita lapas dulu itu, jang dulu. Kong so pegang kerja, selesai itu kerja. Aduh, kasiang. Ya, nda masalah, HP itu penting juga untuk torang komunikasi atau ada mo lia berita-berita. Tapi torang tau mo pegang kapan, toh? Iya, betul. Mo gunakan kapan, toh? Jangan di saat-saat ngana musti urus tu suami, mo urus tu istri atau tu suami musti lia, ngana pegang HP. Iya. HP itu jaga bikin malas orang mo bikin sesuatu. Kadang-kadang pe itu orang bilang, "Ngana do satu hari lima kali do basiaran langsung." Dia bilang, "Itu dituntut oleh Meta." Apa tu Meta? Eh, itu mo dapa doi. Oh, dapa doi itu. Mo dapa bayar. Oh, itu kok memang harus konten. Ah, konten kreator. Kalau konten, lengkadang itu bilang, "Ngana makang jo tu konten." Mar ada yang so ja dapa doi. Oh, ada tu ja dapa doi. Iyo. Yang penting kan harus rajin. Rajin. Jadi, ndak apa-apa pagi-pagi, kalaupun ada perlu, ada kote bagini, mar jangan ko maling, belum bikin apa-apa, ko so pegang HP, so malas. Biar. Kong akhirnya biasa muka mara so tatawa. Kong depe paitua pikir ada tatawa pa depe paitua, padahal ada tatawa di HP kote. Itu. Ada bilang kote, ada mo reuni kote tu. Jadi pagi-pagi, torang mo urus dulu tu dalam rumah, to? Ah, betul. Torang mo ciptakan tu suasana yang nyaman-nyaman, aman-aman di dalam rumah. Iya. Karena abis itu torang so mo menjalankan tugas. Iya. So mo di tempat tugas lagi, ciptakan tu suasana yang bagus. En torang di dalam satu keluarga saling baku bantu. Iyo, baku bantu. Ini bukan cuma kasiang buat ibu-ibu yang tua. Nyanda, bapak-bapak lagi. Samua deng bapak-bapak le. Jang bapak-bapak kira so lolos. Iyo, to samua ini, samua saling baku bantu. Iyo, sebelum bapak pi kerja, bantu dulu. Bantu akang ke sana. Apalagi yang paling sibuk sekali kalau orang da anak-anak mo pi sekolah. Iya, iya. Ko anak masih TK atau SD. Aduh, kalau ko SMP, SMA dong so boleh cari sandiri. Iya. Mar tu yang masih TK, masih SD, aduh, memang sibuk dorang. So lia-lia kasiang, depe mama ada bagoreng tolor, depe bapak bilang, "Beking akang kamari kopi." Beking jo ko sandiri. Iyo, iyo to. Mandiri kwa. Supaya jang cari-cari hal pagi-pagi. Itu le. Kalau pagi-pagi so ada tatawa-tatawa di rumah senang-senang, enak to. Nah, paling tu depe mama bilang, "Ngana do sama deng so boleh beking apa-apa. Ngana ko so jadi patong so." Ngana do sama deng bos-bos. Ngana kira kita pembantu. Kong ngana suru-suru. Iyo, kadang, semua bagitu. Kadang-kadang kasiang ora tau-tau tu depe ibu sementara ada bakerja lain. Dia tambah kase sibuk. Dia tambah kase sibuk. Tapi ada tu suami yang bagitu. Ketergantungan pa depe istri. Iya, betul. Mar ta lia Utu ngana rupa nyanda no. Ah, oh, nyanda. Ngana mandiri ta lia. Oh, kalau dia katu sementara ada sibuk, iyo, ya. Jangan ngana suru barang yang nyanda war-war. Kalau boleh beking sandiri, beking. Iya. Supaya baku mari, supaya nyanda terjadi apa, keributan di dalam rumah, to. Kadang kok yang babagitu. Iya. Kalau sementara mo masak air panas atau bagoyang kopi, kalau tu baju torang belum setrika, setrika jo ka sana. Iyo, yang dia sementara masak air panas, kong ngana bilang setrika akang, dia siram tu air panas. Nya lama sedang air panas angus. Eh, mar torang pe topik hari ini, Utu. Iya, waspada penyakit saat perubahan cuaca. Iya. Memang sekarang kan cuaca dapa berubah-berubah. Berubah-berubah. Kadang dia panas, kadang dia mendung, kadang dia ujang. Bukan cuma nasib yang berubah-berubah, deng cuaca le kote berubah. Bukan cuma pikiran yang berubah, cuaca lagi berubah. Bukan cuma kalakuan yang berubah-berubah, cuaca lagi berubah. Jadi samua. Iyo, memang itu torang musti waspada. Apalagi cuaca sekarang kadang-kadang sementara panas, ih, kurang kage ujang. Iya, oke. Banyak sekali. Jadi itu ya torang pe topik, waspada penyakit saat perubahan cuaca. Jadi torang mo salam dulu to. Iya. Salam dulu yang ada di rumah, Utu. Rumah tangga maupun yang ada tangga, di rumah makan, rumah kopi, di rumah sakit, cepat sembuh yang sakit, ne? Jang lupa minum sana tu obat. Iyo, to, jang cuma simpang-simpang. Istirahat yang cukup, makan, to. Di rumah-rumah tahanan. Iya, rumah tahanan. Hati yang gembira adalah obat. Semangat yang patah mengeringkan tulang. Torang mo salam juga untuk torang pe lansia. Iya, oma, opa. Tanta-tanta deng om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng ade-ade samua. Kalo torang ja cumu bagitu, dorang sanang skali. Sanang skali, Tin. So itu torang dua pe syafaat panjang skali. Panjang. Torang mo salam torang pe pemerintah. Iya. Mulai dari pusat. Pak Presiden, Wakil Presiden, diberkati terus bersama keluarga. Amin. Diberikan sehat, kuat, toh? Diberikan hikmat. Hikmat. Untuk menjalankan tugas. Ayo. Diberikan ketabahan. Iya. Lantaran dan kesabaran. Kesabaran. Lantaran dorang kasiang memimpin satu negara. Iya, beda-beda dia pe pikiran. Apalagi masyarakat berbagai-bagai model. Model, aduh, Tin. Iya. Sabantar baru baca, ne. Ya. Baru baca tu komentar, torang mo bahas dulu, eh. Torang juga pembantu-pembantu presiden, pembantu wakil presiden, anggota dewan, iya to, samua pokoknya. Anggota MPR, anggota DPD, DPR RI. Iya. Jang lupa lagi, Utu. Torang pe gubernur. Iya. Gubernur, wakil gubernur selalu sehat, diberkati terus. Torang pe wali kota, wakil wali kota. Bupati deng wakil bupati. Iya. Sampe di kecamatan juga, torang pe bapak deng ibu camat, di kelurahan, di kampung-kampung, di desa-desa, sampe di lingkungan. Samua. Samua pokoknya. Jangan lupa, Utu. TNI Polri. Woi, siap, lapang anam. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Dorang mengamankan laut, mengamankan udara, mengamankan darat, mengamankan samua. Samua. Dorang depe pengamanan. Iya. Jang tako, ada dorang, to? Samua pokoknya. Torang mo salam torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, to, sopir, nelayan, petani, guru-guru, nurse, dokter-dokter, perawat, pokoknya samua, dosen-dosen. Iya, kusir bendi. Iya, iya. Kusir-kusir bentor. Yang ada di puskesmas, puskesmas le kote. Iya, to. Kalau nyanda, dorang protes. Dorang protes lagi. Untuk lewat dong panggil lagi. Torang mau salam juga yang sementara dalam perjalanan. Baik menuju tempat tugas, baik mau ke pasar atau ada urusan apa, hati-hati di jalan. Semoga tiba dengan selamat. Iya. Yang ada babadengar di pasar-pasar. Di kobong-kobong lagi. Di parau-parau, di apa, rakit-rakit, di rompon, di kapal. Di kapal. Baru di Di pom-pom bensin. Di SPBU. Iya. Jang lupa lagi, selamat pagi. Yo. Pagi-pagi sudah tersedia nasi jaha. Satu bungkus 10.000. Ya. Sekarang di Yobel ada lagi, apa, kantin. Kantin pembangunan. Yang jadwal Jumat kolom 8. Untuk lewat kemari rame. Tadi Utu da basingga, ngana jo basingga kwa ta so bilang babli ke. Iya. Ada apa? Terima kasih untuk keluarga ini. Iya, sudah memberikan bantuan ini. Ah, kita ada sempat, ada babli nasi jaha kita. Oh, tanya, oh, nanti untuk mo singgah kamari. Iya, ngana pigi so abis bali. Aduh, siksa akang do, biar cuma lima biji. Sisa akang kata pa Utu. Jadi, kantin-kantin sabantar ada sayor, ada ikang masa. Sayor kangkong campur gedi, bunga pepaya. Ada so kangkong campur gedi? Ada. Tinutuan itu. Ikan masa, iyo to. Ikan bakar, ada woku blanga. Ah, itu begitu biasanya. Samua, samua. Ah, pokoknya. Memang kalau pagi-pagi so bacerita makang, makang langsung lapar. Dorang bilang beda no, orang kata orang timur deng orang kata bule. Napa ni cuaca so mendung? Iya. Dapa lia rupa so mo turun hujan. So mo turun hujan di seputaran kantin Baober. So musti apalagi. Jadi yang menggunakan kendaraan bermotor, capat-capat jo datang kantor. Betul. Atau jangan lupa jas hujan. Jas ujang, betul. Yang apalagi so di jalang, kong so mulai ujang, hati-hati. Hati-hati. Hati-hati di jalang. Sebab kadang-kadang lubang ngoni kira itu genangan aer. Iyo. Padahal apa? Padahal lubang. Utu, mari kita mo bilang, ini kan lagi ada viral-viral ini, tenaga kerja Indonesia yang kerja-kerja di Kamboja dang. Jadi Kementerian Imigrasi deng apa, Pemasyarakatan Republik Indonesia melalui Direktorat Jenderal Imigrasi, dorang so mengeluarkan siaran pers. Oh. Jadi, ini kata imigrasi Indonesia deng Kamboja so sepakati kerjasama pencegahan perdagangan orang. TPPO. Iyo. Jadi itu, jadi dong pe pertemuan itu dong pe tujuan untuk sepakat kerjasama di bidang perdagangan orang dan mengatasi berbagai rintangan, tantangan keimigrasian yang dihadapi dua negara, Indonesia dan Kamboja. Iyo. Kadang-kadang kok torang kan diiming-iming kase gaji yang besar. Torang nintau kote torang so terjebak dengan mafia atau apa. Di TPPO itu apa, tentang perdagangan orang. Jadi dengan adanya ini terkait hal yang terjadi, jadi Menteri Imipas lang, dia dibilang selama ini membantu membangun kesadaran untuk kepada masyarakat waspada dalam merespon tawaran bekerja di luar negeri. Ah, so itu. Terutama jika dorang dapa minta kase keterangan yang nyanda benar untuk dapat paspor. Nah, itu. Memang ketu ada. So itu juga kalau so ada dorang bilang so ada kerja sama bagini dengan Kamboja, berarti torang juga sebagai orang tua kadang-kadang kan ada anak-anak bilang, "Aduh, mo bapinjang doi le, kiapa?" Lantaran ta pe anak kong napa ada tawaran mo pi kerja di luar negeri. Mau kerja luar negeri. Oh, di sini. Aduh, so musti hati-hati. Iyo to. Jadi katu, apa? Ada no yang memang butul-butul Ada yang to, betul. Yang legal, yang legal. Tapi ini ada kalau yang ilegal itu, itu yang bahaya, to. Bahaya. Jadi jangan torang, dorang bilang terjebak dengan rayuan maut. Aduh, banyak sekali tu bagitu no, ada tu dia rayuan-rayuan. Ah, pigi jo kong ngana pe anak. Pigi jo. Pasti mo banya doi. Iyo. Kalau kerja luar negeri mo, serta masalah pemerintah kase pulang akang dang pa kita. Nah, Lia jo tu minta berita tu pemerintah hari. Se pulang. Berita tu hari tu, ada kasiang dorang terjebak dengan TPPO bagitu, perdagangan orang. Iyo. Ya, so minta kasiang pemerintah mo se pulang. Musti se pulang. Padahal dorang itu tidak tercatat karena ilegal, Iyo. Toh? Tidak menutup kemungkinan di Sulawesi Utara juga ada yang begitu. Iyo, toh? Baru-baru so berapa da dapa tahan? Nah, so itu. Mo ke Kamboja dapa tahan? Dorang musti tanya dulu, tanya bagimana, apakah ini memang ada izin atau ada apa. Mungkin kan tu ada juga yang dorang bilang ada yang resmi. Iyo. Mar ada juga yang nyanda resmi. Iya, yang nyanda. Jadi ada tercatat selama Januari sampai April 2025, petugas di tempat pemeriksaan imigrasi bandara dan pelabuhan internasional se-Indonesia so melakukan penundaan keberangkatan. Ada sekitar 5.000 orang calon pekerja migran Indonesia yang non prosedural. Ah, so itu no, so musti diperketat, apalagi imigrasi yang di bandara bagitu musti diperketat, samua musti diperiksa. Jadi ada sebanyak 303 dong tunda itu depe penerbitan paspor. Mo paspor. Jadi nyanda gampang-gampang kase kaluar. Toh? So bagus no tu bagitu supaya kasiang ya, nyanda le torang le itu apa, torang so nintau ka sana dia pe nasib bagimana. Iyo, tu kadang-kadang bagitu, Tin. Kadang-kadang kalau torang, kalau te resmi-resmian, dapa tau, oh, memang pemerintah pantau terus. Iyo. Jadi sebenarnya nda apa-apa kwa iko. Ada tu pernah ada dialog ke sini, dia bilang, iko no, dorang ada perusahaan yang dorang buka paling sekitar 5 bulan dorang iko itu pelatihan. Pelatihan. Ah, so pasti akan berangkat. Iyo. Tinggal pilih negara mana. Jangan tu mo berangkat kong secara ilegal. Iyo. Ah, itu tu bahaya. Tu baru-baru ini tidak kan tercatat, toh. Samua katu musti tercatat, apalagi di KUA kalau ngana mo kaweng atau apa. Kaweng laeng utu dengan tu ngana mo berangkat. Memang tu baru-baru ini kan ada kurang su inga-inga kaweng gitu. Hele kita ta so lupa. Biasa kalau musim Hele kita ta so lupa, kong ngana masih da inga. Musti ja kase inga, Tin. Oh, ta so tau ngana da sindir pa kita itu. Apalagi banyak yang somu-somu bagini. So musti katu itu, apalagi tu baru-baru ini belum lama tuh ada pemerintah ada biking kerjasama deng pihak Jepang. Iya. Dari pihak Jepang ada minta torang pe pekerja-pekerja. Iya. Kan so ada torang pe anak-anak yang kerja di Jepang, kerja sama. Iya, Utu pe salah satu jo, Utu pe sudara. Ada kerja di Jepang. Ada lolos dang dorang dia pe ada seleksi tu dorang. Iya. Ada lolos dia katu so kerja bae-bae. Iyo. Selalu dia kirim kemari foto. Daripada tu yang nyanda tercatat, serta terjadi sesuatu, oh, nyanda ada, na pe nama bagimana? Ternyata dong da berangkat sandiri. Iyo, ngana da mendaftar dari mana, perusahaan mana? So, iyo to, kage kok perasaan kolang-kaling, ngana mo berangkat melalui apa, dari apa, perusahaan podeng, beda to itu. Jadi lebe bae memang yang resmi-resmi dang. Iyo. Boleh mo pi berangkat di luar negeri, nda apa-apa. Banyak juga orang Indonesia, orang Sulawesi Utara yang berhasil, to? Yang penting banyak katu tu iko depe persyaratan. Memang prosedur. Sekarang katu banyak negara-negara yang pemerintah ja himbau, awas, hati-hati kalau torang mo pi kerja di negara ini, negara itu, nah, atau negara anu, iyo to, musti hati-hati, torang musti cek bae-bae. Sebetul itu, Tin. Iyo, so musti jadi kase tau pa masyarakat. Apa, nyanda dilarang lah kalau ada yang mau suka kerja di luar negeri, tetapi jangan ko maling pigi dengan tidak ada izin, tidak ada, nyanda sesuai dengan depe aturan, kong cuma asal pigi bagitu. Nah, karena kalau dapa periksa di sana, Ngana sama deng papancuri, basambunyi, iyo, basambunyi itu. Aduh, itu no. Jadi keserta di sana dong bilang, ngana pe kehidupan ngana ator sandiri. Itu. Maka selesai sudah. Iya to. Tapi torang pe topik hari ini bukan tentang, apa ya, tenaga kerja. Tenaga kerja. Tapi tentang waspada penyakit saat perubahan cuaca. Perubahan cuaca. Cuaca sekarang kan berubah-berubah. Iyo, sabantar di Forum Kawanua ada narasumber, sapa itu? Dokter James Komaling, M.Kes. Dia sebagai Direktur Rumah Sakit Budi Setia Langowan. Iya. Jadi tetap nanti dia mau sampaikan. Memang cuaca sekarang berubah-berubah, apalagi kalau ujang, hati-hati yang ada rumah di pinggir kuala, sering kuala itu dia nae depe aer, atau rumah di rawan longsor, mar tetap musti jaga itu kesehatan. Kesehatan. Jadi harus waspadai beberapa penyakit yang biasanya kok sering muncul di musim pancaroba. Pancaroba. Oh, berubah-berubah ini cuaca. Iya. Ada, misalnya demam berdarah. Demam berdarah. Toh? Kadang-kadang juga tu blek-blek kosong, so banyak ka aer. Iyo, ISPA. Iya. Flu, diare, ada juga tifus. Jadi itu. Flu, pilek, sakit kepala. Jadi ini pencegahan ini dapat dilakukan dengan apa? Harus menerapkan ini perilaku hidup bersih, no? Betul. Bersih deng sehat. Termasuk harus torang jaga torang pe kebersihan lingkungan. Jadi, torang harus hindari tu aer yang tergenang, to. Tergenang, betul. Ada aer-aer di kaleng-kaleng bekas, di kelapa yang baru itu baru, pokoknya ada tempat-tempat yang baru abis bacet, kong cuma buang sembarang tu depe tempat itu. Ya, itu waspada karena kalau aer so tergenang di situ, itu nyamuk pe mau-mau. Iyo, apalagi sekarang kan lagi apa deng kelapa muda. Iyo. Ngana pe bla kelapa muda, depe apa tamangada ka atas aer, ujang ciri, ya itu ada genangan aer, musti ja kase bale. Lain deng kalapa tua. Itu no. Lebe tua, lebe banya minya. Ini kok sama deng tu cirita. Mar ini cuma cirita. Dorang da, kalamaring, ih, torang da dengar ngana tu deng Tin da bilang tu sasapu lidi. Iyo, ada tu cirita. Ada kata ini opa pe cucu ini cerewet sakali dang. Apa jo dia mo suka mo tanya. Ini dang opa sasapu apa ini? Oh, itu sasapu gomutu. Itu gomutu itu diambil dari pohong seho. No, ini dang sasapu lidi. Kalau dia apa, dia mo pukul pa ngana. Kong opa dang dia beking-beking apa? Opa ini ada mo beking bulu, ini ada beking bersih bulu, for mo bapancing ikang di kuala. Lantaran opa orang Tondano kote, iyo to. Kong dia bilang bagini, "Ih, masa di kuala ada ikang so?" Lantaran opa so mara dia, dia ada tanya-tanya, tanya-tanya terus. Opa langsung bilang, "Di kuala itu ada ikang, sedang di lalampa ada ikang, apalagi di kuala." Lantaran, oh, dia pe opa so barajus to, ini cucu ini talalu banya batanya. Samua kok, dia bilang, "Opa dang da beking apa? Da apa ini bulu?" "Opa mo beking pancing for pancing ikang." "Pancing di mana, opa?" "Di kuala." "Kiapa di kuala kok ada ikang so?" Opa bilang, "Sedang di lalampa ada ikang, kurang di kuala." Bukan cuma ikang, sayor le ada di lalampa. Aduh. Nah, lanjut, jadi infeksi saluran pernapasan, ISPA. ISPA itu seperti batuk, to, Iya. pilek, influenza. Baringus dong dia bilang. Itu. Jadi itu. Kemudian flu itu hati-hati, itu dapat menyebar melalui cairan tubuh yang terkontaminasi. So itu dokter-dokter bilang, ngoni kalau babersin tutup ke sana tu mulu. Atau kalau ada flu, ngoni harus pake masker. Pake masker, betul sekali. Jadi itu, apa, diare, tifus juga itu. Deng penyakit-penyakit lain. Ada dong tu dong bilang penyakit apa, chikungunya itu. Iya, chikungunya. Itulah itu. Dorang bilang itu sakit tu. Influenza tulang. Itu. Jadi kadang-kadang torang ko itu, Tin, itu so pernah kenal itu, so lama sekali. Pernah kita le saki samua sendi-sendi. Saki samua depe sambungan-sambungan. So pernah le kita. Aduh, saki skali. Iyo. Rasa-rasa ele mic barapa tamu skop. Jadi harus menjaga kebersihan lingkungan. Betul. Bersih lingkungan dari genangan air, dari sampah, karena biasa ujang itu di got-got itu ada sampah-sampah yang tasisa itu, pece-pece to, bikin bersih. Deng katu torang pe bersih, torang pe diri. Iyo, betul. Jangan lupa. Jangan lupa, jangan so nyanda mandi-mandi, kong lantaran selalu somu-somu dingin. Rasa dingin. Iya. Jadi harus menerapkan 3M. Lakukan kegiatan 3M, menguras, menutup, dan membuang. Iya, betul. Untuk mencegah apa? pengembangbiakan ini nyamuk-nyamuk ini. Nyamuk-nyamuk, apalagi itu demam berdarah. Iyo. Kan biasanya kalau so panca-pancaroba begini, perubahan-perubahan cuaca, iya, hati-hati. So musti torang pe badan, so musti kase fit dang. Iya. Dorang bilang, torang pe imun tubuh musti kase kuat. Itu tu ja datang panyaki itu karena torang dalam keadaan tubuh lemah. Imun tubuh lemah. Iya. Mar kalau torang kuat makan to, istirahat yang cukup, panyaki susah mo datang. Iyo. Kemudian jangan lupa salalu, apalagi untuk anak-anak to, harus cuci tangan dengan sabun, dengan air mengalir, supaya dorang mo makang apa-apa pun nda ada kuman-kuman dang, dorang bersih. Iya, tu begitu no. Samua katu, kalau torang so barasa influenza, nyanda apa-apa torang pi bapriksa ke sana pa dokter. Nyanda apa-apa. Umpamanya torang so baberingus, influenza dang babersin-bersin. Langsung saja pi bapriksa, to. Supaya dapa tahu, oh, ini saki apa. Iya. Kadang torang terlalu pinter. So bagini, oh, ngana kwa sebenarnya saki ini. Iya. Ngana rupa kolesterol sto kita. Langsung beli uba, misalnya. Oh, kita kwa flu ini, langsung beli uba. Padahal bukan seperti itu, karena torang so sama lawan-lawan dokter lagi. Itu. Jadi lebe bae torang langsung pi bapriksa supaya dapa tahu, oh, ternyata kita pe saki seperti ini. Iya. Kalau begitu. Serta pi pa dokter. Dokter, ada saki apa, Pak? Kita pe, apa, berdebar-debar. Berdebar-debar. Jantung. Ta pe jantung berdebar-debar, ta pe bibir totofore. Oh, gampang. Ngana pe saki lain di bibir, lain di hati. Jadi katu untuk menjaga itu, torang harus makan makanan bergizi. Pastikan torang pe asupan nutrisi seimbang setiap hari. Betul. To, harus istirahat yang cukup. Yang cukup. Jaga kebersihan torang pe diri, rupa ngana bilang tadi. Iya. So nda mandi-mandi, deng di lingkungan. Dan harus olahraga, olahraga teratur. Perlu itu. Iya. Memang katu dorang ja bilang torang pe kesehatan itu perlu sekali. Sangat penting itu. Sangat penting. Jadi harus, apa, jaga itu torang pe imun tubuh karena ini cuaca baru depe nama prakiraan cuaca. Prakiraan belum tantu dia ujang, belum tantu dia panas. Kadang bilang, apa, cuaca saat ini di daerah ini angin kencang, hujan, akhirnya nyanda. Betul. Karena prakiraan. Kadang-kadang cuaca berubah-ubah. Torang ada dari Manado, baru mau pulang Tomohon, Manado panas. Ih, kiapa di Tomohon ujang keras skali? Ha, itu no tu perubahan cuaca. Oke. Iyo. Torang mo dengar dulu informasi, kemudian torang mo baca SMS WA di 0821 9583 5080. Boleh juga di RRI Digital, di YouTube, di FB, dan di TikTok. Ya. Torang pe topik apa, Utu? Tentang waspada penyakit saat perubahan cuaca. Oke. Ada depe narasumber sebentar, Dokter James Komaling, M.Kes. Dia Direktur Rumah Sakit Budi Setia Langoan. Atau ngoni mo kase ada topik-topik laeng, ngoni pe ada lewat kamari ada apa-apa, boleh kase kamari informasi pa torang. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 1612 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi. Dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi. Kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi. Kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Sekali lagi, topik hari ini tentang perubahan cuaca di, apa ini? Iya. Waspada penyakit. Saat perubahan cuaca. Saat perubahan cuaca. Bagaimana nih? Kase ke bawah sadiki. Oke, kita mau baca, mantap. Kita baca dulu yang di TikTok dari Roy Layuhibu. Pagi Tante Tin dan Om Ober. Yo, pagi, Roy. Salam sehat dari Ampana, Sulawesi Tengah. Wow, pendengar jauh. Diguyur hujan dari semalam sampai sekarang masih diguyur hujan. Hati-hati ne, kalau musim ujang begini. Ini dari Mikel 5. Selamat pagi dari Kutim. Oh, apa ini? Kutim. Apa, Kutai Timur, sto? Iya. Atau, Dia kase lengkap, jang singkat-singkat, ya. Banyak itu dari Semangat, Tante Tin deng Utu. Oke, terima kasih. Oke, TikTok banyak itu, kang. Nah, ini ada dari Evi Yuli Wungkana. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Selamat beraktivitas, ne. Kalau topik tentang menjaga kesehatan karena iklim pancaroba, mari jo torang jaga itu kesehatan. Tentu deng memperkuat torang pe imun, karena sehat adalah modal utama. Dan selalu bersyukur tentu, kang. Salam sehat ne, no ongan lagi cerah. Dadah. Dah. Oh, bahaya ini. Selamat pagi, Baober. Kita Om Weni di Sumompo. Yo. Cuma mo bilang pa Dinas Perhubungan atau polisi lalu lintas, kalau boleh ator akang itu mikro-mikro yang mangkal batunggu penumpang di bawah jembatan Jumbo. Torang mo kaluar dari Jumbo stenga mati karena so tahalang deng dorang yang parkir malintang. Betul. Cuma itu, Baober. Terima kasih, Baober. Betul. Jaya terus. Nah, betul sekali itu, apa, informasi katu. Musti ada petugas-petugas. Kita tu sore-sore ada lewat situ bagitu, no, pi susah sekali mo lewat. Jadi, pokoknya kalo dari pihak apa itu, Jumbo, dorang tu so nda pusing kalau mangana so kaluar to. Mar itu musti ada petugas kepolisian ator ke sana di situ. Iya, ini di TikTok dari Sinyo. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Pagi, Sinyo. Pagi-pagi juga, so dari tadi. Pagi-pagi benar, ayam berkokok. Ada dari Nova. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Om Utu deng Tante Tin. Dari Nova Nender kata Watulambot. Nah, cuaca so mulai cerah. Memang kalau bicara cuaca, kadang-kadang perubahan-perubahan cuaca. Tinggal torang no mo menjaga diri, jaga itu kesehatan. Semoga RRI jaya terus, Baober lebe mantap. Oke. Iya, ini pagi Utu, pagi Tante Tin, napa langit? Iya. So galap, so galap. So galap gulita. So galap buta kata. So mulai galap, hati-hati semua. Iya. Kalau mo turung ujang. Ada dari Andris Andi Wenas. Mantap, good morning. Iya. Sestin dan Brur Utu. Iya, jaga itu kesehatan nih. Iya. Oke, dah. Ada pesan dari Tante Tin buat Pak Andi Wenas. Iya, apa itu, Tin? Jangan ingat-ingat masa lalu. Biarkan mereka pergi. Lihat ke depan, masih ada banyak yang di depan. Anggaplah itu angin lalu. Nggak ada le untuk rupa ndak jaga lia depe status. Depe masa lalu dia se muncul samua. Yang lalu biar jo berlalu. Jangan ngana ungkit-ungkit lagi. Betul, ini, mar untuk komang akui dia rajin. Oh, kalau rajin, rajin. Rajin kong pambae. Iya, rajin pangkal kaya. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Utu. Pagi. Dari Maria di Tondano. Ya. Ini di Tondano cuaca somu-somu, sama dengan kita pe isi dompet somu-somu. Sehat selalu semua yang badengar. Amin. Napa kita so tulis panjang, ndak cuma kase salam. Oh, iyo. Ini ada dari Iyo, biasa kok ngana cuma salam. Iya, ada dari Frankie. Iya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi-pagi. Kita sementara dalam perjalanan dari Airmadidi menuju Tondano. Mau bilang untuk para sopir, hati-hati. Sebab kalau melalui jalan Tondano, apa, Airmadidi Tondano, torang musti hati-hati sebab apa, longsor. Betul sekali, selalu diinformasikan tentang cuaca. RRI terima kasih nih, khususnya Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu, dari Frankie yang sementara menuju Tondano. Hati-hati. Oke. Ini di TikTok. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Utu. Salam sehat dan semangat terus ne. Yo. Dari Bilkis, iya. Ada dari Arifandi. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin, tabea. Jangan lupa kondisi badan dengan minum vitamin C untuk menghadapi pancaroba. Utu kira untuk menghadapi hidup ini. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Pagi. Maaf, di luar topik. Pemerintah Minahasa Utara, mohon perhatikan akang tu Kaki Dian. Ya. Bagus skali untuk tempat pariwisata, pemandangan di atas. Betul. Bagus skali. Mar skarang so tabiar. Kaki Dian itu torang ibu-ibu pe tempat olahraga jalan kaki. Torang so tako mo nae Kaki Dian karna so bautang, kata. Ya, betul. Dari Kati di Airmadidi. Betul itu, Kati. Atau memang katu tu Kaki Dian itu dulu top. Iyo, to, mar skarang sama deng so tabiar. Kita pernah bafoto di sana, no. Iyo, bagus skali depe, apa dong bilang? So nyanda taurus, kata. Iyo, depe venue bagitu, depe apa dang. Ini dari Nonalita, Yulita Rompas. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Cuaca di Kiniar Tondano mendung. Iya, bicara tentang waspada penyakit saat cuaca, torang tentu harus jaga itu kesehatan. Oke, dah. Iya. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Cuaca baujang bagini, musti rajin periksa itu aer tergenang dengan got kecil, selokan, supaya aer mengalir lancar untuk mencegah demam berdarah, deng perbanyak minum air putih hangat, supaya ndak mo dapa flu. Yo. Mo bacarita tentang anak muda yang ke Kamboja. Kadang dorang ke Kamboja lewat jalur Jakarta dengan alasan cuma mo pasiar kata di sana. Padahal dorang mo kerja. Jadi, apa, so cam tipu-tipu kata orang. Itu jo, makasih Tante Tin deng Utu. Iyo, ada juga bukan cuma alasan ke Jakarta, alasannya ayahnya nanti marah juga ada. Ini ada dari Suka-Suka Steve. Iya. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Pagi, pagi. Mo bilang kwa sama deng BMKG ini, cuaca di Airmadidi so mendung skali. Sama, di sini sama, so mendung lagi. Iya. Ini Roy Layuhibu. Pagi, salam dari Ampana, Sulteng. Oh iya, so dua kali. Dari Roy kata. Iya, ada dari Dejano. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Pagi, salam sehat. Di cuaca yang bagini, torang musti jaga torang pe kesehatan. Semangat pagi nih, Ba Ober. Oke. Iya. Selamat pagi dari, apa ini? Jumadi. Selamat pagi, Ba Ober. Saya pendengar setia Ba Ober. Selalu dengar-dengar, mar cuma kadang-kadang ja batulis. Lantaran ta pe tulisan kok sadiki besae. Mar mo bilang tentang kesehatan, apalagi di perubahan-perubahan cuaca bagini, torang musti jaga. Itu imun musti kase kuat. Dan jangan lupa, iman juga musti kuat. Ya, dari betul. Jumadi. Iyo, terima kasih. Imun dan iman harus kuat. Harus kuat. Jadi dia berjalan bersama-sama. Betul sekali. Ada dari Lisha. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat jo ne samua. Cuma mo bilang kwa tentang pergantian musim bagini, torang samua musti jaga tu imun deng iman. Oh, sama deng Jumadi tadi. Ini di TikTok dari Foni. Selamat pagi, shalom Tante Tin, Om Utu. Shalom. Dari Foni di Ajang. Iya. Ajang. Di mana? Info di puncak Agotei, baru selesai ujang. Oh. Agotei. Aduh, tinggi sekali itu. Utu pernah pigi dulu. Pernah ada FIFA fans da undang, iya, tu pa jalang, aduh. Kuntua Agotei dulu, mantan sto sekarang, orang pernah pigi. Dari Riama, selamat pagi, Ba Ober. Pagi, pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi buat semua pendengar. Bicara tentang waspada penyakit di saat pancaroba, memang tu torang musti ada, torang pe kesehatan musti terjamin. Apalagi sekarang, betul sekali Tante Tin da bilang tadi, kita sangat setuju tentang penyakit di musim ujang, apalagi penyakit influenza, juga apa ini, malaria, harus torang jaga skali, sebab banyak air, genangan-genangan air. Terima kasih ne, dari Riama. Oke. Kalau Andi Wenas, dia penyakit malarindu. Bukan malaria, tetapi dia penyakit malarindu. Paling dia, oh, Pa Andi bilang, "Aduh, dorang tada terus ini. Hu kiri deng hu kanan, sama deng batinju." Pagi, shalom, Ibu Tin deng Pa Utu. Yu. Cuma mo bagi pengalaman. Mulai keluar waktu corona, memang so mulai jaga imun. Ya. Karena umur le makin tua, jadi pake resep yang ada di sekitar kita. Jadi bangun pagi so beking ramuan sendiri dengan sere satu batang, goraka sejempol, biji kunyit sejempol. Kong siram air panas cuma satu gelas. Kong pake jeruk nipis sedikit. Setiap bangun pagi itu yang duluan mo minum. Betul. Torang, apa, so 1 tahun kata ja beking itu. Puji Tuhan ada khasiat. Sama deng nda apa-apa, kase ramuan to. Iya, sama deng dong ja bilang ja minum saraba, so kan. Bagitu beking hangat dang torang pe badan. Ada dari Herdelin Bawotong. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Cuaca memang kasiang berubah-rubah. Jaga imun tubuh, minum vitamin, dan berolahraga. Makan yang bergizi, ne. Cuaca sekarang mendung manja. Sehat itu indah. Terima kasih. Terima kasih juga. Dari Ibu Herdelin Bawotong. Iya. Dari Tony. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Pagi-pagi. Memang katu ini acara Ba Ober andalan. Torang samua banyak skali yang suka badengar ini. Apalagi pa torang pe kampung yang ada di Minahasa. Bicara tentang musim ujang, bukang cuma genangan air, bukang cuma di bekas-bekas blek, blek bekas, mar di jalang-jalang le so banya skali genangan air. Hati-hati ne, apalagi torang yang di perjalanan. Musti lia bae-bae, jangan torang kira cuma genangan air, nintau kote lubang, sama deng lubang buaya. Iya. Oke. Jadi apalagi kalau menggunakan kendaraan bermotor to. Kalau oto masih sto boleh mo apa, mar kalau motor kasiang. Iya, betul sekali ini. Karena dengan cuaca ini banyak sekali jalan-jalan yang rusak. Nih, ini dari Mary. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Bicara tentang musim ujang, ini bukang cuma torang hati-hati dengan torang pe kesehatan. Di jalang le. Kita turung-turung dari Maumbi mo pi Manado, memang katu rinte-rinte. Mar kita juga pelan-pelan. Eh, kita kira cuma genangan air, ternyata lubang. Ada lubang, iya. Jatung no katu kita. Mar sekarang bae kasiang, cuma lecet-lecet sadiki. Mar sekarang so bae. Terima kasih ne dari Mary. Jadi harus hati-hati. Musti hati-hati. Apalagi ini galap, ini jalang, dapa lia. Iyo. Sama deng ada salju dang, tu cuaca kan. Sama kadang-kadang sama ada turun salju. Itu no dorang ja bilang do ujang salju. Iya. Jadi cuma rinte-rinte dang alus-alus. Mar tetap, kalau torang ba ujang, alus-alus bagitu tu ja biking saki. Biking, aduh, pe ba influenza ke sana, dong bilang, pokoknya kata, Utu le baru tau. Ses ja bilang kadang, ngoni kalau so babersin di atas dua kali, tiga kali, ampa kali, ya sudah, so kamari-kamari kata iya, dorang. Betul. So mo flu, so mo datang itu. Iyo, sto. Ada dari Handri Tilex. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Kita dari Handri. Tetap jaga kesehatan, eh. Bukan cuma kesehatan, jaga le itu pikiran. Paling itu tergantung pikiran. Paling utama, itu jaga itu isi popoji. Kelantaran lengkali gara-gara popoji kosong, torang ja kena berbagai penyakit. Boleh jo to itu. Boleh. Boleh sekali itu, Henry. Betul. Kadang itu, karena popoji kosong jadi banya bapikir. Banya bapikir. Jadi so mo pigi di saki, to? Iya. Ja isi sadiki tu popoji, no? Kalo nda ada itu, isi aer jo. Aduh, kadang-kadang juga Utu pe tamang satu, dia pe nama Robi. Mar dia so ada di apa, kadang-kadang dia biar di Jakarta dia mo badengar, lantaran dia kan batamang deng Utu. Dia pe popoji, dia bilang, "Tu, kiapa ini ta pe popoji tabal trus?" Koran kote tu lain. Dia bilang, "Iyo, ini supaya kata dong," dia bilang, dia masih nyong-nyong to. Dia bilang, "Kadang-kadang cewek-cewek ja bapegang tu sa." Dia bilang, "Aduh, kamang de pe popoji tabal." Nintau kosong. Ini, pagi Ober, Bu Tin, Pa Utu. Yo. Cuaca di Tandengan so mo turun hujan. Tentang kesehatan menghadapi pancaroba, makang jo banya-banya supaya nda mo dapa saki. Dari Melshe di Tandengan. Makasih. Terima kasih juga, terima kasih juga. Melshe. Ini. Oke. Selamat pagi, Ober. Musim ujang musti jaga itu imun dan iman. Mandi deng jaga itu dompet. Kalo kabendar, kalo kabendar kata. Makasih dari Teling. Tuh, ada bahasa dulu-dulu ini sama deng Utu. Bendar. Bendar itu di 45 itu. Iya. Sama deng Utu ini, bendar. Kadang-kadang orang so nintau to itu, dong dia bilang, "Apa ini?" Apa di bendar? Kalo anak sekarang dong so nintau. Dong so nintau itu bahasa Manado yang dalam. Kalo tampa bermain dulu, torang masih kacili, tampa bermain cuma satu di Manado, iya, di Hoya. Di Hoya. Dapa inga to itu, tu dulu-dulu masih kacili. Ini, selamat pagi, Tanta Tin deng Utu, cuma mo bilang, jangan sakit ne, soalnya ekonomi lagi sulit. Boleh sakit, asal jangan sakit gigi. Sakit hati boleh kata. Iyo, dari Jerman di Bitung. Betul itu. Iyo, kalo ngoni suruh pilih pa kita, saki hati atau saki gigi, kita pilih saki hati. Iya. Saki hati ngana boleh manyanyi, boleh makang, boleh tidor. Mar kalo saki gigi, aduh, hele angin tiop rasa saki. Iya, betul. Dong bilang sedang lalar teras saki. Ada dari Srikandi Tou Manado. Iya. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Ujang-ujang begini yang kena banjir biasanya Manado. Iya. Yang kena banjir sekarang di Tondano juga kena Kampung Tolour, Kiniar, Touliang, dan sekitarnya. Aer so maso di rumah. Terima kasih ne informasi dari Keke Wondal Odi Tataaran 1 Tou Manado. Ini tabea dari Frans. Biar jo ba ujang asal bukang ujang aer mata. Kiapa? Ngape doi? Ada dari Erni. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Mo bilang kok pa tu pendengar-pendengar Tanta Tin deng Om Utu. Iya. Kiapa kang, kalo ujang aer banya yang mengeluh. Nah. Mar jang kalo ujang doi. Aduh. Bagimana sto kang? Selamat pagi, tim Ba Ober. Untuk mengantisipasi kita kena penyakit karena perubahan cuaca, kalau keluar rumah sebaiknya pakai masker. Ya. Apalagi ada himbauan Menteri Kesehatan supaya pakai masker. Karena beberapa negara tetangga kita COVID sudah kembali. Terima kasih. Terima kasih. Ini ada dari Phil. Selamat pagi, Bunda Tin yang cantik dan Om Utu yang ganteng. Aduh, so talalu. Kalamaring kata dia bilang, kalamaring so mulai ganteng, mar ini sudah komang. Salam sehat ne. Bacerita tentang iklim pancaroba, mari torang jaga kesehatan deng tu imun. Iya. Karena sehat adalah modal utama. Di Tamara so mulai ujang lo. Hati-hati di jalan. Iya, di sini le so mulai gerimis itu dapa lia, kang. So mulai gerimis mengundang. Gerimis mengundang. Ini, selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Aduh, mo bilang kok ini beda dari apa ne? Dari topik. Nah, ada mo bilang kita kok penggemar sepak bola. Tempo apa kang Indonesia mo lawan Cina? Tempo apa kote kang ini piala? Tahu ya? Iya, bulan depan. Oh, ada dang, ada dang, dorang mo lawan. Indonesia lawan Cina. Dekat dengar-dengar jo. Nanti mo tanya pa ketua PSSI. Oke, baku-baku. Iyo, karena orang kalau hobi, dong mo cari to. Cari. Kapan pun itu. Mo dia mo bertanding tengah malam, mo bertanding amper siang, tetap dong so tunggu itu. Dong tunggu. Sama deng Utu, no? Biar apa tetap musti mo tunggu itu. Lah kadang-kadang maitua bilang, "Kiapa ngana belum tidor?" Ta bilang, "Tidor jo kok lebe dulu." Oke, ini. Dari Rande. Pagi Om Utu deng Tante Tin. Pagi-pagi. Dari Tomohon sampe Manado, kita di jalang ujang rinte-rinte. Cuaca memang berubah-ubah terus. Iya. Sama deng torang pe keadaan Popoji katu kang. Berubah, lain kali ujang berkat, lain kali kering kerontang. Terima kasih, Ba Ober, torang pe temang dalam perjalanan. Oke, semoga torang tiba dengan selamat ne. Dari Rande. Oke. Ini di Facebook dari Boy Boboy. Yo. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu deng Tante Tin. Pagi. Deng semua penggemar di mana saja berada. Salam sehat semua, semangat terus. Jaya selalu, Ba Ober. Yo. Soal pancaroba, saat ini torang musti jaga kesehatan. Makang teratur dan lain-lain. Tomohon hadir, cuaca somu-somu gerimis. Betul. So gerimis kata. Iya. Ini dari Devi. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi juga. Aduh, kita memang kalau badengar Ba Ober kadang-kadang saki puru tatawa. Gara-gara Tanta Tin deng Om Utu pe kalakuan, no. Bicara tentang waspada penyakit, memang katu kalau pancaroba, torang musti hati-hati. Mar itu samua dari torang. Iya. Kalau torang jaga torang pe iman deng imun, pasti penyakit akan jauh. Terima kasih, ne. Terima kasih. Oke. Selamat pagi, Ba Ober. Kesehatan itu penting. Jadi harus dijaga setiap saat. Bukan hanya pada waktu perubahan cuaca. Makasih, ne. Ya, betul. Terima kasih juga. Terima kasih. Dari Yu. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang penyakit di pancaroba memang banyak sekali. Betul juga Tante Tin deng Om Utu bilang, kadang-kadang torang pi pa dokter, dokter kurang hari-hari so pastiu sto lia-lia, hari-hari datang lia. Mar dari BPJS dia bilang, musti biar cuma pi batensi, kata musti ja pigi ke sana. Terima kasih dari Yu. Iya. Shalom, selamat pagi, Ba Ober, dengan orang Paso, Tante Seska Unibala Sanger. Yo. Dengan cuaca ndak menentu, sapa yang ndak mo saki? Torang petani ada pake orang kerja, bayar pe mahal. Kong itu nilam pe harga dapa sayang. Oh, tolong, bagitu jo ne. Ba Ober tetap semangat, jaya di udara. Tuhan berkati torang samua. Terima kasih. Amin, terima kasih. Iyo, Ibu Seska, karena so banya orang yang batanam nilam to. Jadi itu persediaan so pe banya skali. Iya, betul. Biasa bagitu. Sama deng cingke. Kalau musim cingke, apa, dia pe harga turung. Turung. Mar kalau nyanda, dia pe harga nae. Iya. Persediaan banya. Sekarang harga cingke so mulai banae. Nintau kalau so 100 lebe, 117 to, kata dorang bilang-bilang bagitu. Ta curiga ngana so jual cingke ini. Belum, kase dia 120, Tin. Aduh. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Dari Andre di Tondano. Selamat pagi. Cuma mo info, ada wisata baru di Tondano. Wahana wisata aer. Iya. Masih promo, maso gratis. Dia pe lokasi di Jalan Pom Bensin sampe di Moi Resto, Tonsaru. Itu aer di jalan so mo 3 bulan nda turun-turun, kata. Iya. Oh, dia bilang wisata kata itu tu aer di jalan nda turun-turun. Oh, dia pe tampa wisata. Gratis, kata. Cuma boleh lewat, kong pancar orang di pinggir jalan. Iyo, di pom bensin dang di Tondano dang. Iyo. Di apa, di Tonsaru. Tonsaru. Ta kira le butul. Ini, shalom, selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Selamat pagi. Dan semua fans Ba Ober di mana pun berada. Dari JD Airmadidi. Airmadidi hujan, langsung terbayang tu Zero Point kasiang. Iyo, betul. Biar berapa kali tambun, percuma kalau got pemerintah Kabupaten Minut nda bekeng. Itu jo kang. Makasih, Tante Tin deng Om Utu. Tuhan Yesus memberkati. Betul sekali. Itu got. Biar mo bekeng-bekeng ulang, kalau nda ada got, susah. Ah, nyanda ada got. Tetap dia rusak ulang. Ada di muka rumah makang yang ada di Zero Point, itu nyanda ada got, Tin. Jadi itu aer memang melimpah ruah di jalan. Tempo apa le nyanda mo rusak, iyo to. Sedangkan batu, kalau torang biar cuma aer menetes-menetes terus, lobang. Betul. Dari Andre, selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang kesehatan, apalagi penyakit di pancaroba, memang banyak sekali. Memang katu ada juga yang penyakit-penyakit yang cuma penyakit hari-hari, yaitu bringus, kapala saki, dengan batok-batok. Mar, kadang-kadang juga kalau so talalu lama, yang menderita torang. So itu torang musti jaga itu kesehatan. Jaga itu kesehatan, jaga imun dan iman. Terima kasih dari Andre. Makasih. Oke. Ini terakhir, ne. Dari sapa ini? Iya. Ada. Selamat pagi, Tin deng Utu, dari Ibu Ros Leilem. Ya. Mari minum kopi colo deng curut. Terima kasih. Ini juga ada. So lama nak makan tu curut itu. Apa gimana so tu curut itu? Kus gulung. Oh, ada tu tanta dang dari apa ja bawa. Oh, tanta itu, nah, Ibu Ros. Iya, Ibu Ros, hati-hati di jalan kalau sementara dalam perjalanan, eh. Semoga sehat-sehat. Ada dari Pak Hans Mumak dulu juga. Orang Kananang kata hadir, jaga itu kesehatan. Oke, dang. Oke. Yuk. Waktulah yang memisahkan kita. Sekian dulu Baober untuk pagi ini. Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar radio kacili, radio basar, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah.